Na, tasakad da ban allaw, idda pa ad inguma, iddas pista takad lihad ta panalihan. Nasaralla ni Jesus, na ad ingumaron kas timpo takad tanan din kaay ta ampot ingod, way das kadliwad din, jat amay rin. Pamanparandangan, idda kallan din ta ginawa, kas mga tinaduan din, way kaungkay. Idpakita rin iddas waad tamanon na ginawa rin kandan. Laggon tidlabong dan, itaaw tapoy ni maibuyan, jat pamdam ni Judas, na anak ni Simon Iscariote, na idbaligya rin si Jesus. Nasarallan ni Jesus, na idbagay rin tadat amay rin, idas langon na katungod jat kandin. Nasarallan din mandad, na idpaman si kandin jat manama, way adlibad si kandin diyan ta manama. Deen, laggon tid kaan pa, idas mga tinaduan, midlahinat si Jesus, way idlusot din kaslapid na umpak din. Na, idangay si kandin tatuwalya, way idbagkas din, idda riyat awak din. Napangay da, idbusbus si kandin taaweg jat pawanggana, way idtigkanayan din tidunab iddas paatadat mga tinaduan, way idpunasan din idda, tadat tuwalya, na idbagkas jat awak din. Na, ta si Simon Pedro ron kasad unapan din, midikay si Pedro to, langagon. Kan na olog nad unaban do kas pa ako. midtabak si Jesus to. Kaungkay, diro pa at kawatan, inis idpungan ko. Pero, at kawatan durad ini, riyat mari. Kahen Pedro to, Di kuen ad puunaban kikaw inis pa ako. Sukon nen olog nad pungan do ini. pero kahen Jesus kandin to, Atik di ka at paunab kaddi, kan nakudsik ko tinaduan. na, midikay si Pedro to. Langagon. Kaungketen, kan nara inis pa ako kas unaviyo. Kakon na, ahad mandad inis way balad ko. Pero kahen Jesus to, Iddas nakapalihos dan, malinis dan kas tibok na lawarin. Deen, idarab ba sa paarin, kas kailangan nad unapan. Sikiyo, nalinisan ko, pero kan nalangon daw. idasay ni Jesus idda, sunusaralan din don tapoy, kaanday kasad baligya kandin. Tanaunawan don ni Jesus idas paaran, itsukob din man don idas lapid na umpak din, way idliwad si kandin, jat idunsaran din. Na, idinturan dan ni Jesus, kahirin to, Nakabat ko ba tadat itpungan ko kaniyo? Idumaw ko kaddi, natahad nanaw, wed langagan, way allag dadida. Ayas siyak meen, kas tahad nanaw, wed langagan daw. Na, atik siyak nadlangagan, way tahad nanaw raw, idpakita takad pababa, ukit takad unab tapaaraw, allag mandad na sikiyo, ad paunaway tapaaraw. Idpakita ko idda kaniyo, amay ad ilingan, wed pungan daw mandad. Banna nad ikahiyan ko kaniyo. Nawa uripan, nalampas tadat kandin na amo. Way wasod suhuan, nalampas tadat ad suhu kandin. Na kaungkay, sunawat tandod idas nanaw ko kaniyo, mapiyakad katamanan daw, atid pungan daw ini.